Preguntas que no me dejan dormir. Si sales de noche y te dicen no vuelvas tarde, pero regresas a las 6 de la mañana, ¿volviste tarde o temprano? Si una semilla da un árbol, ¿quién creó la semilla primero? Si el primer reloj marcó la hora, ¿cómo supieron que estaba bien? Si antes nadie sabía escribir, ¿cómo supieron que estaban inventando la escritura? ¿Hay un pensamiento final antes de dormir o solo desaparece? ¿Cómo sabes que tus recuerdos pasaron tal como los recuerdas?